Shemai, fy enw yw Lewis Matthew Hemmings, rwy'n dod o Castellnydd. Es i ysgol gyfer Cymraeg y Slyfera. Ar ôl hynny, es i Neath College. A wedyn ar ôl ni, nes i mynd bant i America a Finland am blwyddyn. Gwneud cwpl o pethau dda, fi wedi gweld Santa a gweithio gyda people fi wedi bod yn ffrindiau am fy mywyd. A nawr rwy'n gyda Sgil Cymru. Pryd mi mewn coleg, nes i gwneud media studies ac mewn un ni'n gweld jobiau popman. A dyna ble oedd y lle cyntaf fi wedi gweld y CRIW apprenticeship. A wedyn, ie, pryd fi wedi dod nôl o Finland, nes i gweld ar Facebook. Ac wedyn, nes i meddwl amdano fe pryd fi wedi gweld e, ond wedyn nes i o screen lights a gweld e eto, a fi jyst yn meddwl o fi wedi gweld e. Cwbl o weithiau nawr fi'n mynd i rhoi go at i. Y adran fi moyn mynd mewn i'w camera, tu ôl y camera ble fi'n hapus. A fi wedi dod mewn i ni trwy mountain bikeio gyda fy ffrindiau achos roedden nhw'n pryd oedd pawb wedi dechrau dod i lefel uchel a mae pobl yn moyn sponsors a pethau fel ni ti'n rhaid i cael fideo dda mas o fe a hefyd os ti'n dod i fel companies eitha fawr beth ti'n ddangos i nhw gorfod bod yn dda just dim choice really felly unwaith oedd unwaith oedd lefel ni yn codi, oedd lefel ffilmio ni yn codi. Ond tu ôl y diwedd e, roeddwn ni'n mwynhau y ffilmio fwy na'r beicyn, felly nes i newid y rŵm tipyn bach. Ond ie, dyna pan fi'n yma. Fi'n credu fel dewis perffaith fi, jyst fel just am cwmni fel am rhywun gweithio am Netflix bydd hwnna'n eitha a bydd fi'n hoffi gwneud hwnna. Fi'n credu mae'n fel mae rai o pethau ti'n just yn mewn fel cyn ti'n gwybod e ti'n ar y job enfawr yma ond ie, ar y foment fi'n kind of fel set fwyaf bydd peth perffaith ond ie, bendant just rhywbeth enfawr just i dweud bod fi wedi gwneud e, dwi'n gwir. Ond hefyd, ar set enfawr, mae llawer fwy o pobol i siarad gyda a dysgu o. Felly, ar y foment i fi, just set ble mae llawer o pobol sydd wedi gweithio yn industry am oesoedd, bydd hwnna'n perffaith. I fi, byddai'n dweud bendant am cwpl o'r resymau. Un o'n nhw, fi'n credu fel mae gen i ffrindiau a rhai o teulu fi sy'n mewn y media busnes. Ac mae pob un o'n nhw wedi dweud fel es i prifysgol am 4 blynedd a fi ddim wedi defnyddio sgiliau fi o na. Doedd ddim til ar ôl prifysgol a nhw wedi dechrau cael sgiliau nhw eisiau. A hefyd mae'n costio llawer o arian. A fel mae rhai pobl ar y cwrs wedi mynd i prifysgol a wedi dod fan hyn sy'n gret ond fi ddim wedi mynd i prifysgol a fi dal yn fan hyn a ni'n cael talu llawer a hefyd gyda'r prentisiaeth ni'n mewn y llefydd mae llawer o bobl ddim yn gallu fod sy'n enfawr i fi achos ni'n gweld y pobl ni'n angen siarad gyda ni'n dysgu wrth y pobl cywir ac i fi ddim yn gallu meddwl am lle arall i chi cael yna. Dwi arian ddim yn gallu prynu e, felly bendant i fi, dyma'r lle cywir.